מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"ט עמוד ב'. לאמיר אנהייבן דף י"ט עמוד א' גאנץ אונטן ביי די גמרא. אמר רב זאגט רב, גזירות בטלו, ימים לא בטלו. הייסט אזוי, האבן געלערנט אין די משנה אז ס'איז דא צוויי זאכן וואס אבל דארף טון, דא ימי שבעה, האסטו די זיבן טעג, און שפעטער האב איך די ימי שלושים, וואס מ'האט שוין אויסגעשמועסט שלושים מיינט נישט צו זאגן מ'הייבט אן נאכאמאל צו ציילן שלושים, נאר די שלושים גייט פון די יום קבירה, נאר כ'דארף ציילן דרייסיג טעג פון די קבירה און ביז די דרייסיג טעג ענדיגט זיך, איז דא געוויסע דיני אבילות, ווי למשל מ'קען זיך נישט שערן. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כאטש וואס אונז האבן יעצט געלערנט אז ס'קומט א יום טוב האקט די יום טוב דאס אפ, זאגט יעצט רב, גזירות בטלו ימים לא בטלו. זאלסטו וויסן ווען עס קומט א יום טוב, און די יום טוב גייט אפהאקן די שלושים, איז דאס נאר די דיני שלושים האקן זיך אפ, אבער באמת זענען זיי נאכאלץ תלויים באוויר, דאס הייסט די שלושים זענען נאכאלץ דא, און אויף א געוויסע מאס דארף איך נאך אכטונג געבן אויף הלכות שלושים. מ'וועט באלד זען בגמרא אביסל קלאר וואס דאס מיינט. וכן אמר רב הונא, אזוי זאגט אויך רב הונא, גזירות בטלו, דאס הייסט די הלכות, די דינים פון שלושים, דאס ווערט בטל, אבער ימים לא בטלו, אבער צו זאגן אז די גאנצע שלושים איז מער נישט דא, זאלסטו וויסן ניין, לא בטלו. רב ששת אמר, רב ששת זאגט, אפילו ימים נמי בטלו, נישט דא אזא זאך, ווען ס'קומט א יום טוב, און די יום טוב האקט אפ מיין שלושים, האקט עס אפ אינגאנצן, ס'איז גארנישט מער דא. די גמרא גייט יעצט פרעגן מאי טעמא? מאי טעמא מיינט נישט וואס איז די טעם דערפון, נאר מיינט צו זאגן זיי אביסל קלארער דערמיט, זיי אביסל בעסער מסביר וואס דו מיינסט, ס'איז יא דא גזירות, ס'איז נישט דא דינים, זיי מיר מסביר וואס טוט זיך דא. און אויף דעם זאגט ער אזוי, מאי טעמא ימים לא בטלו? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, שאם לא גילח ערב הרגל, אסור לגלח אחר הרגל. רב מיט רב הונא האבן מחדש געווען אינטערעסאנטע דין. כאטש וואס אונז האבן געזאגט אז לאמיר זאגן אכט טעג פאר יום טוב איז געווען די קבירה, קומט יעצט אן יום טוב, איז וויבאלד ס'שוין געווען איין טאג פון די שלושים, איז יעצט קומט די יום טוב און די יום טוב האקט אפ די שלושים. אויף דעם איז געקומען רב מיט רב הונא מחדש זיין, ווען איך זאג דיר יעצט אז די שלושים איז שוין מער נישט דא, דאס מיינט צו זאגן יעצט ערב יום טוב קענסטו דיך גיין שערן, ס'איז אדורכגעגאנגען אכט טעג, יעצט האלטסטו ביי די שלושים, אבער ס'איז געקומען א יום טוב, יום טוב גייט אפהאקן די שלושים, מיינט דאס אז יעצט ערב יום טוב קענסטו דיך גיין שערן. קומען זיי און זאגן זיי זאלסטו וויסן, אויב ביסטו אבער נישט געגאנגען זיך שערן, דאס הייסט דו האסט נישט אויסגענוצט די opportunity דא. חזל ווילן מאכן זיכער די מענטש קומט אריין צו יום טוב ריין, שיין, געשוירן, ווי א מענטש. איז פאר דעם זאגן זיי זאלסטו וויסן, איך נעם דיין שלושים און איך האק עס אפ פאר דיך, זאלסט אריינקומען צו יום טוב ווי א מענטש. אבער אויב ביסטו געגאנגען, האסט נישט אויסגענוצט די opportunity, ביסט נישט געגאנגען זיך שערן, אה, דאס הייסט ביסט נישט אינטערעסירט אין דעם, אויב אזוי זאגן זיי זאלסטו וויסן, אסור לגלח אחר הרגל. דאס מיינט צו זאגן אז די שלושים פארט ווייטער, און זאלסט וויסן לאחר הרגל דארפסטו ווייטער ציילן ביז דרייסיג טעג נאכן קבירה. ווען איך זאל זען קומען, דאס הייסט ווען איך זאל האבן אויסגענוצט די טאקע דעם היתר, דעם געדאנק וואס חכמים האבן געגעבן אז די יום טוב האקן אפ די שלושים, און ערב יום טוב איז מען זיך טאקע געגאנגען שערן, ווייזט דו מיט דעם, אה, דו ביסט אינטערעסירט אין די הפסקה, דו ווילסט טאקע דיין שלושים זאלן זיך אפהאקן, און אויב אזוי נאך יום טוב דארפסטו עס שוין גארנישט מער נאכציילן. דאס איז עס, שלושים האבן זיך אפגעהאקט ווייל עס איז געקומען א יום טוב. אבער אויב ערב יום טוב ביסטו נישט געגאנגען, דו האסט נישט אויסגענוצט דעם היתר, דו האסט געוויזן איך בין נישט אינטערעסירט אין די הפסקה, איך גיי זיך נישט שערן, איך גיי נישט אריינקומען צו יום טוב ווי א מענטש, איז דאס א קנס כאילו וואס חכמים האבן געגעבן אויף אים, און זאגן אה דו ביסט נישט אינטערעסירט, פיין נישט קיין שום פראבלעם, שער דיך נישט, אבער זאלסטו וויסן, נאך יום טוב דארפסטו ווייטער אנגיין מיט דיין שלושים. און דאס איז די חידוש וואס רב זאגט אז גזירות בטלו, אויב האסטו דיך טאקע געשוירן דעמאלס זאלסטו וויסן, ס'איז אלעס בטל. אבער זאלסט וויסן ימים לא בטלו, און א פאל וואס דו האסט דיך נישט געשוירן, די ימים פארן שפעטער ווייטער, און זאלסטו וויסן דארפסט צוענדיגן די שלושים גאנץ נארמאלערהייט. און אויף דעם קומען רב ששת, און רב ששת זאגט ניין, וואס עפעס? ס'קומט א יום טוב, יום טוב האקט עס אפ, נישטא אזא זאך אז איך דארף שפעטער ווייטער ציילן, האסט זיך יא געשוירן נישט געשוירן ערב יום טוב, זאגט רב ששת, כ'בין זיך חולק אויף רב מיט רב הונא, זאלסטו וויסן ס'מאכט נישט קיין חילוק, יום טוב האקט אייביג אן אפ א שלושים. אויף דעם זאגט די גמרא והתניא, אונז האבן טאקע געלערנט א ברייתא וואס שטימט טאקע זייער גוט מיט די צוויי שיטות, ווייל די ברייתא זאגט אונז, הקובר את מתו שלושה ימים קודם לרגל, א מענטש וואס האט באגראבן זיין מת דריי טעג פאר רגל, ווי אונז האבן דאך שוין אויסגעשמועסט אז די משנה האט דא פארשטאנען אז די שבעה געטיילט אין צוויי חלקים, ס'דא די ערשטע דריי טעג, וואס א שפעציעלע חשיבות האבן זיי, שפעטער האסטו די אנדערע פיר טעג וואס דאס איז אביסל ווייניגער. און ס'איז זייער וויכטיג די ערשטע דריי טעג זיי זאל איך צוענדיגן, שפעטער קומט די פיר טעג און דארטן קען איך שוין אביסל לייכטער זיין. און אויף דעם זאגט די ברייתא, הקובר את מתו שלושה ימים קודם לרגל, איינער וואס באגראבט זיין מת דריי טעג פארן רגל, איז בטלה הימנו גזירת שבעה, איז יעצט קומט א יום טוב, איז די יום טוב האקט אפ יעצט די שבעה. וואס איז אבער שמונה ימים קודם לרגל, אויב דער מת איז שוין געשטארבן און מען האט אים קובר געווען אכט טעג פאר יום טוב, דאס הייסט שוין אדורכגעגאנגען די גאנצע שבעה, ס'גייט יעצט אדורך די לעצטן טאג, דאס הייסט די אכטע טאג, דאס איז באמת די ערשטע טאג פון די שלושים גייט יעצט אנקומען, און דעמאלס זאלסטו וויסן קומט יעצט א יום טוב, בטלה הימנו גזירת שלושים, קומט יעצט די יום טוב, וויבאלד מען האלט שוין די אכטע טאג, דו ביסט שוין אריינגעגאנגען אין דיין שלושים, און אויב אזוי זאלסטו וויסן קומט דיין יום טוב, און די יום טוב בטלה הימנו גזירת שלושים. און זאגט די ברייתא מגלח ערב הרגל, יעצט קען ער זיך גיין שערן ערב הרגל, הגם נארמאל ווען וואלט דא נישט געווען קיין יום טוב וואלט ער אוודאי געדארפט צוענדיגן די שלושים, אבער יעצט וויבאלד ס'איז געקומען א רגל און דו האסט שוין אנגעהויבן דיין שלושים זאלסטו וויסן קענסטו דיך גיין קענסטו דיך גיין שערן ומגלח ערב הרגל, אבער אם לא גילח ערב הרגל, אויב ביסטו אבער נישט געגאנגען זיך שערן ערב הרגל, דאס הייסט דו ווייסט איך בין נישט אינטערעסירט אין די הפסקה, איך בין נישט אינטערעסירט אפצוהאקן דא די שלושים, זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן אסור לגלח אחר הרגל, דארפסטו ווייטער אנגיין מיט דיין שלושים, און אפילו נאך יום טוב מעגסטו דיך נישט שערן ביז די שלושים פון די קבירה ענדיגן זיך, און דאס איז ממש די שיטה פון רב מיט רב הונא. אבא שאול אומר, אבא שאול איז זיך חולק, און ער האלט, ניין, מותר לגלח אחר הרגל, נישט קיין חילוק האסט דיך יא געשוירן ערב רגל, נישט געשוירן ערב רגל, ס'מאכט נישט קיין חילוק, נאך יום טוב קענסטו דיך גיין שערן, ווייל כשם שמצוות שלושים מבטלת גזירת שבעה, אזוי ווי ווען איך זאג אז ס'איז שוין אדורכגעגאנגען דריי טעג פון די שבעה און שפעטער געקומען א יום טוב, זאג איך דאך אויך דא, די יום טוב קומט יעצט און האקט אפ די שבעה, הגם איך קען זיך נישט גיין שערן יעצט. איז אויב אזוי אויך כך מצוה שבעה מבטלת גזירת שלושים, עס האט נישט קיין שייכות האסט דיך יא געשוירן צו האסטו דיך נישט געשוירן. איז דאס ממש שיטת רב ששת וואס מ'האט געלערנט פריער. און לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין שיטת אבא שאול. דאס הייסט אבא שאול טענה'ט אזוי. יעדער איינער איז דאך מסכים, לאמיר זאגן די מת איז געשטארבן זונטאג, האסטו זונטאג, מאנטאג און דינסטאג, מיטוואך, יעצט איז יום טוב, דאס הייסט דינסטאג נאכט, מיטוואך, יעצט איז יום טוב. קומט דאך אויס כ'האב געהאט דריי טעג פון די שבעה, קומט א יום טוב און יום טוב האקט אפ די שבעה. טענה'ט אבא שאול, ענק זענען דאך אויך מסכים צו דעם, קיינער איז זיך נישט חולק אויף דעם אז די שבעה ווערט אפגעהאקט. יעדער איז אבער מסכים אז ערב יום טוב קען מען זיך נישט גיין שערן, דאס הייסט הגם טאקע די שבעה וועט ווערן אפגעהאקט ווען יום טוב קומט אריין, אבער ביז יום טוב קומט אריין אוודאי מוז זיך האלטן דיני שבעה. און נאך אלץ זאג איך זאלסטו וויסן די יום טוב איז בכח אפצוהאקן. דאס הייסט, האקט זיך נישט אפ ווייל איך האב יא גענוצט דעם היתר און נישט גענוצט דעם היכר, ס'האקט זיך אפ. און פאר דעם טענה'ט ער, אזוי ווי ביי די שבעה האקט זיך עס אפ און ס'האט נישט קיין שום שייכות נישט, האסט דיך יא געשוירן צו נישט געשוירן. זאגט ער די זעלבע זאך איז אויך ווען ס'קומט צו די ס'קומט צו די שלושים. איך קוק נישט האסט דיך יא געשוירן האסט דיך נישט געשוירן. יום טוב האט א כח אין זיך, יום טוב האקט אפ וואס דו האסט אנגעהויבן. און פאר דעם, דו האסט שוין אנגעהויבן א שבעה, האקט עס אפ די שבעה. האסט אנגעהויבן די שלושים, האקט עס אפ די שלושים. און פאר דעם זאגט ער ס'האט בכלל נישט קיין שייכות נישט, און פאר דעם זאגט אבא שאול זאלסטו וויסן, איך האלט, שלושים האקן זיך אפ, האסט דיך יא געשוירן האסט דיך נישט געשוירן, און דאס איז ממש שיטת רב ששת וואס מען געהאט אויפן פריערדיגן עמוד. נאר באמערקט דא דעם לשון פון אבא שאול, לאמיר נאכאמאל איבערגיין די לשון וועט מען זען ס'איז אביסל אנדערש ווי מ'האט געלערנט אין אנהייב פון די ברייתא. ווייל אבא שאול זאגט אונז, מותר לגלח אחר הרגל, און ער לייגט צו די ווערטער כשם שמצוות שלושה מבטלת גזירת שבעה, דאס איז אלעס זייער קלאר, כך מצוות שבעה, אזוי אויכעט אויב זיבן טעג שוין אדורכגעגאנגען, דעמאלטס מבטלת שלושים. פריער אין אנהייב האט מען געלערנט אז ס'מוז אדורכגיין אכט טעג, דאס הייסט כ'האב די זיבן טעג פון די שבעה, אכטע טאג האט זיך אנגעהויבן די שלושים, און יעצט קומט א יום טוב, אדער איז בכח גיין אפהאקן די שלושים. ער זאגט אבער ניין, ס'איז גענוג אז זיבן טעג זענען אדורכגעקומען און יעצט קומט א יום טוב, האקט עס אפ די שלושים. און אויף דעם פרעגט די גמרא שבעה? וואס ער רעדט פון זיבן טעג, און זיבן טעג ווערט מיט דעם אויך אפגעהאקט די שלושים? והאנן שמונה תנן, אונז האבן דאך געלערנט ס'מוז זיין אכט טעג, זיבן פאר די שבעה, און אויפן אכטן טאג, יעצט דערנאך קומט א יום טוב, האקט עס אפ די שלושים, אבער ער זאגט נאר זיבן, אויף דעם פרעגט די גמרא והאנן שמונה תנן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, וואס מיר ווייסן שוין, קסבר אבא שאול מקצת היום ככולו, ויום שביעי עולה לו לכאן ולכאן. אבא שאול האט דאך געהאלטן דעם געדאנק אז מקצת היום ככולו, איך מוז נישט האבן א גאנצן טאג זאגן אה, איך ענדיג דעם טאג און יעצט הייבט זיך אן א נייע זאך. איך מוז נישט האבן זיבן גאנצע טעג פאר שבעה און שפעטער הייבט זיך ערשט אן ציילן די שלושים. ניין ניין ניין, זאלסט וויסן מקצת היום ככולו. און פאר דעם לאמיר זאגן די זיבטן טאג אינדערפרי ווערט יעצט אנגערעכנט דאס איז נאך די טאג פון די שבעה, אה ס'איז אדורך מקצת היום, יעצט הייבט זיך גלייך אן ציילן שלושים, און אויב אזוי קומט אויס אויפן זעלבן טאג האב איך סיי שבעה און סיי שלושים אויפן זעלבן טאג. און פאר דעם טענה'ט אבא שאול, מוז איך נישט ווארטן ביז אכט טעג זענען אדורכגעגאנגען און יעצט קען ערשט קומען א יום טוב. אויב די יום טוב קומט נאכן זיבטן טאג, די זיבטן טאג האב איך דאך שוין אנגעהויבן די שלושים, און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן וויבאלד ס'איז עולה לכאן ולכאן, און דערנאך קומט גלייך א יום טוב, קומט די יום טוב און ער האקט אפ די שלושים וואס דו האסט שוין אנגעהויבן. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, אמר רב הונא אמר רבינא בר שילא, זאלסטו וויסן, הלכה כאבא שאול. ער גייט דא פסק'ן די הלכה אזוי ווי אבא שאול, און בעצם פסק'נט ער ווי אבא שאול לגבי צוויי זאכן. ערשטנס זאלסטו וויסן, איך זאג דעם דין פון מקצת היום ככולו, און צווייטנס אויך לגבי די מחלוקת פריער, אויב איך האב דא א אויב האב איך דא די שלושים און שפעטער קומט א יום טוב, מוז איך זיך שערן פאר יום טוב כדי שלושים זאלן טאקע ווערן אפגעהאקט צו נישט? זאגט ער זאלסטו וויסן הלכה כאבא שאול, הלכה איז ווי אבא שאול לגבי ביידע חלקים, ערשטנס איך זאג דעם דין פון מקצת היום ככולו, און צווייטנס אויכעט ביי די שלושים, איך מוז נישט נוצן דעם היתר, איך מוז זיך נישט גיין שערן צו ווייזן איך בין אינטערעסירט אז מיין יום טוב זאל אפהאקן די שלושים, נאר וואס אפילו האט זיך נישט געשוירן, זאלסטו וויסן קומט א יום טוב, יום טוב האקט עס אפ, און פאר דעם אפילו נאך יום טוב קען איך זיך גיין שערן און איך דארף נישט ציילן און ענדיגן די שלושים. זאגט די גמרא נאך א זאך, ומודים חכמים לאבא שאול, חכמים זענען מודה צו אבא שאול אז ס'איז די דין וואס אונז קריגן מיר זיך, און דו וואלטסט געמיינט חכמים זאגן אייביג מקצת יום ככולו, דאס האט גארנישט מיט אונז, דאס איז א חידוש פון אבא שאול, מיר האלטן נישט פון דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן, ומודים חכמים לאבא שאול, ס'דא אזא מושג אז חכמים זענען אויך מסכים צו די געדאנק פון מקצת יום ככולו. ווען איז דאס? כשחל שמיני שלו להיות בשבת ערב הרגל. אויב די אכטע טאג פון די קבירה איז געפאלן אויף א שבת, דעמאלס האלט ער אויך שמותר לגלח בערב שבת. לאמיר מאכן דעם חשבון. לאמיר זאגן די קבירה אלעס איז געווען אויף שבת, און מ'האט שוין דערמאנט דעם תוספות פריער זאגט ווי איז דאס שייך. איז לאמיר זאגן איך האב שבת, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג. איז יעצט האט זיך געענדיגט די שבעה. יעצט קומט די אכטן טאג, לפי חכמים די אכטן טאג יעצט שבת האט זיך אנגעהויבן די שלושים. זונטאג קומט יעצט א יום טוב, קומט אויס די זונטאג האקט אפ די שלושים. און באמת יעצט שבת וואלט איך זיך געקענט נישט גיין שערן. נאר די פראבלעם ס'איז דאך שבת, אלס שבת קען ער זיך נישט גיין שערן. און פאר דעם האלטן זיי זאלסטו וויסן, אין אזא פאל זענען מיר מסכים אז מ'קען צוקומען צו די היתר פון מקצת היום, און פאר דעם קענסטו דיך גיין שערן אויף פרייטאג וואס דאס איז די לעצטע טאג פון די שבעה, און באמת די אנהייב פון די שלושים. דאס הייסט, הגם חכמים נארמאל האלטן, כ'מוז ענדיגן גאנצע זיבן טעג פאר די שבעה, און ערשט שפעטער הייבט זיך אן די שלושים, אבער היות אין דעם פאל וועט דאך די שלושים ווערן אפגעהאקט ווייל דערנאך קומט דאך זונטאג גלייך א יום טוב, אבער שבת די טאג פארדעם קען איך זיך נישט שערן, זאגן זיי כלפי דעם האלטן מיר אויכעט, מ'קען צוקומען צום היתר פון מקצת יום ככולו. און אויב אזוי קען איך שוין זאגן כאילו די שלושים האבן זיך אנגעהויבן שוין אויף פרייטאג, ווייל פרייטאג האלב איז געווען די שבעה האלב איז געווען די שלושים, און אויב אזוי ממש סמוך לערב קען איך זיך גיין שערן, פארוואס? ווייל דאס איז די היתר, און אויף דעם פאל האלטן חכמים די זעלבע ווי שיטת אבא שאול אז מען קען זאגן און מען קען נוצן דעם היתר פון מקצת יום ככולו. זאגט די גמרא ווייטער, כמאן אזלא הא דאמר רב עמרם אמר רב, ווי וועם האט געהאלטן רב עמרם אמר רב, אבל כיוון שעמדו מנחמים אצלו מותר ברחיצה, כמאן ווי וועם גייט עס? דאס הייסט אזוי, רב עמרם אמר רב האט געזאגט אזא אינטערעסאנטע זאך, ס'גייט אדורך די שבעה, און מ'האלט יעצט ביי די לעצטן טאג, מוז איך ענדיגן די לעצטע טאג ביז ממש ביינאכט און ערשט דעמאלס קען איך אנזאגן אה, ס'איז געענדיגט די שבעה, איך קען זיך גיין וואשן יעצט? אדער ניין, איך קען שוין זאגן אינדערפרי, די מנחמים זענען אויפגעשטאנען, די מענטשן קומען באזוכן, ס'קען מנחם אבל זיין, זיי זענען שוין אויסגעגאנגען, יעצט קען איך שוין אפהאקן די שבעה. און אויף דעם זאגט רב עמרם אמר רב, זאלסטו וויסן א אבל כיוון שעמדו מנחמים אצלו, אויב די מנחמים זענען שוין אוועקגעגאנגען פון אים, איז דעמאלס מוז נישט ווארטן ביז די זיבטע טאג ענדיגט זיך אינגאנצן ערשט דעמאלס קען ער ענדיגן די שבעה, נאר וואס מותר ברחיצה, זיי גייען ארויס אינדערפרי, דאס איז עס, ס'איז כאילו דו האסט געזעסן א גאנצן זיבטן טאג און פאר דעם קענסט דיך יעצט שוין גיין גלייך וואשן. דעם זאגט די גמרא מיט וועם גייט עס? אויף דעם זאגט די גמרא אוודאי כאבא שאול, דאס איז אוודאי ווי אבא שאול, וואס ער האט געהאלטן מקצת היום ככולו. קומט דאך אויס די זיבעטע טאג, הגם האסט נישט געהאלטן די גאנצן זיבטע טאג, אבער למעשה די זיבטע טאג ביסטו געזעסן שבעה, און איך זאג מקצת יום ככולו, קען איך שוין אפהאקן די שבעה אינדערפרי, און איך מוז נישט אדורכגיין דעם גאנצן זיבטן טאג, און זאגן ערשט דעמאלס ענדיגט זיך די גאנצע שבעה. אמר אביי, זאגט אביי, זאלסטו וויסן, הלכה כאבא שאול ביום השבעה. אויפן זיבטן טאג, זאגט אביי, זאלסטו וויסן איך קען פסק'נען ווי אבא שאול, מקצת היום ככולו, איך מוז נישט אויסענדיגן דעם גאנצן זיבטן טאג. און נאך מער ווי דאס, ומודים חכמים לאבא שאול ביום שלושים, דאמרינן מקצת יום ככולו. און זאגט אביי, זאלסטו וויסן, ווען ס'קומט צו די סוף שלושים, הגם לגבי די שבעה קריגן זיך חכמים מיט אבא שאול, אבער ביי די שלושים זענען זיי אויך מסכים אז די סוף פון די שלושים מוז זיך נישט צוענדיגן דעם גאנצן טאג, נאר דארטן זאג איך אויך מקצת היום ככולו. און פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, סיי ביי די שבעה, סיי ביי די שלושים, אין ביידע פעלער קען איך מיקל זיין, איינמאל ווייל איך האלט ווי אבא שאול, און ביי די שלושים יעדער איינער איז מסכים צו דעם, מ'זאגט דעם דין פון מקצת יום ככולו, און פון דעם מוז איך נישט צוענדיגן דעם גאנצן טאג. רבא אמר, און דא איז אינטערעסאנט אז רבא קומט אביסל מחמיר זיין, רבא אמר, רבא זאגט ניין, הלכה כאבא שאול ביום שלושים. זאלסט וויסן לגבי די שבעה איז נישט דא אזא היתר. די הלכה איז ווי אבא שאול ווען ס'קומט צו א יום שלושים. דאס הייסט ביי יום שלושים קריגן זיך חכמים אויך, נאר דארטן געב איך דיר די היתר ביים דרייסיגסטן טאג, אה, דארטן געב איך דיר א היתר, קענסט עס ענדיגן פארן סוף טאג. אבער ואין הלכה כאבא שאול ביום שבעה. אין אנדערע ווערטער זאגט זאגט רבא, די מחלוקת צווישן חכמים מיט אבא שאול איז אייביג, סיי ביי די שבעה און סיי ביי די שלושים, און קיינמאל נישט איז חכמים מודה אז ס'איז דא אזא מושג אז מ'זאל זאגן מקצת היום ככולו ווען ס'קומט ביים סוף פון די שבעה אדער סוף פון די שלושים. נאר ווען מ'פסק'נט זאלסטו וויסן, ביים סוף שלושים קען איך פסק'נען ווי אבא שאול און איך קען דיר מתיר זיין אין מקצת היום ככולו, אבער זאלסטו וויסן ואין הלכה כאבא שאול ביום השבעה, אויפן זיבטן טאג ביי די שבעה דארטן זאג איך נישט קיין דין פון מקצת יום ככולו, נאר דו מוזט ענדיגן דעם גאנצן טאג. דאס הייסט רבא איז בעצם דא מחמיר. ונהרדעא אמרי, און כ'וועל ברענגען א שיטה, א דריטע שיטה, דאס איז די נהרדעא, זיי זאגן, הלכה כאבא שאול בזו ובזו, אז די הלכה איז אזוי ווי אבא שאול, זאלסטו וויסן, חכמים באמת זענען זיך חולק, און חכמים האלטן קיינמאל נישט איז דא אזא מושג אז איך קען מתיר זיין אלס מקצת יום ככולו ווען מען קומט דא ביי די סוף, סיי נישט ביי די שבעה און סיי נישט ביי די שלושים. אבער זאלסטו וויסן הלכה כאבא שאול, בזו ובזו, סיי ביי די שלושים, סיי ביי די שבעה, אייביג זאג איך אז מקצת יום ככולו, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען איך אייביג רעכענען נאר א חלק פונעם טאג, און מיט דעם האב איך געענדיגט די שבעה, און מיט דעם האב איך געענדיגט די שלושים. אבער חכמים זענען נישט מסכים צו דעם. און פון ווי נעמט ער דאס? זאגט ער דאמר שמואל ווייל שמואל זאגט, הגם ס'איז דא א מחלוקת, אבער הדרך הלכה כדברי המיקל באבל, ווען ס'קומט ביי אבילות קען איך אייביג גיין כדברי המיקל, וויבאלד רוב האבן דאך געהאלטן די גאנצע דין אבילות נאך נאר מדרבנן, אויב אזוי קען איך גיין כדברי המיקל, און פארדעם אז איך האב דא א מיקל ווי אבא שאול וואס ער זאגט מיר זאלסטו וויסן מקצת יום ככולו, קען איך דאס נוצן סיי ביי די שבעה און איך קען עס נוצן אויכעט ביי די שלושים. פרעגט די גמרא שלושים יום מנלן, די גאנצע געדאנק פון די שלושים, ווי נעמט זיך דאס בכלל? איך דארף ציילן דרייסיג טעג פון די קבירה, און לאמיר דא נישט מאכן א טעות זאגן אז איך ענדיג די שבעה און שפעטער דארף איך ציילן נאכאמאל דרייסיג טעג, ניין איך צייל אייביג פון די שבעה, און די שאלה איז יעצט פון ווי קומט די גאנצע געדאנק, נישט פון די שבעה, sorry, מען ציילט אייביג פון די קבירה, יענער געשטארבן, יעצט הייבט זיך אן, מען האט אים באגראבן, יעצט הייבט זיך אן די שלושים יום, א חלק פון די שלושים יום איז טאקע די שבעה, אבער שפעטער צייל איך פשוט ווייטער ביז די דרייסיג טעג ענדיגן זיך. און אויף דעם פרעגט די גמרא שלושים יום מנלן, די גאנצע געדאנק פון שלושים יום פון ווי קומט דאס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן ס'איז א גזירה שווה, יליף פרע פרע מנזיר, כתיב הכא שטייט ביי די אבילות פון אהרן מיט זיינע קינדער ווען זיינע ברידער זענען געשטארבן שטייט אין פסוק ראשיכם אל תפרעו, וכתיב התם ביי די נזיר שטייט גדל פרע שער ראשו אויך דאס ווארט פרע איז מה להלן שלושים, אזוי ווי ביי די נזיר ווייסט מען דאך אז די נזיר איז דרייסיג טעג, אף כאן שלושים, אזוי אויך ביי די אבילות האסט א דין פון דרייסיג טעג. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר פרע פרע אזוי ביי די נזיר איז דרייסיג, ביי אבילות איז אויך דרייסיג, גראדע ביי די קינדער ביי אהרן דארט האבן זיי נישט געמעגט לאזן וואקסן די האר, פארקערט זיי האבן געדארפט שניידן די האר, אבער פארקערט קען איך לערנען אז יעדע איינער דארף יא. דאס הייסט איך לערן עס פון אהרן און זיי לערנען עס פון נזיר. פרעגט די גמרא איין מינוט, והתם מנלן? ביי די נזירות ווי ווייס איך דארטן מ'דארף האבן דרייסיג טעג? אמר רב מתנה אויף דעם ענטפערט רב מתנה, סתם נזירות שלושים יום, זאלסטו וויסן ווייל סתם נזירות איז אייביג שלושים יום, דאס הייסט אפילו א מענטש זאל זאגן איך וויל זיין א נזיר פאר איין טאג, ארבעט עס נישט אזוי, סתם נזירות איז אייביג פאר שלושים יום. און מאי טעמא ווי זעה איך אזא זאך? איז די גמרא האט שוין געוואוסט אז די הלכה איז אזוי. ס'איז געווען הלכה למשה מסיני, מ'האט געהאט א קבלה. נאר די גמרא ברענגט זאלסטו וויסן איך האב עפעס א שטיקל לימוד אויך פאר דעם, ווייל אמר קרא די תורה זאגט אונז קדוש יהיה, יהיה בגימטריא תלתין הוי, י' איז דאך צען, ה' איז פינף, נאכאמאל י' איז נאכאמאל צען, ה' איז נאכאמאל פינף, ס'הייסט פופצן מיט פופצן לאמיר זאגן, אז ס'איז דרייסיג, איז ליגט דאס אין דעם די תורה איז מיר מרמז זאלסטו וויסן, קדוש יהיה, ווי לאנג איז ער קדוש? זאלסטו וויסן דאס איז דרייסיג טעג. יעצט איך קען נישט זאגן אז דאס איז ממש די לימוד פון דארטן, ווייל די תורה ווייסט מען דאך קען מען נאר דרש'נען מיט איינע פון די דרייצן וועגן, גמטריות איז נישט איינע פון די וועגן וואס די תורה נדרשת בהן. נאר וואס, ס'איז א לימוד וואס איך קען בעצם וועגן דעם זאגן די ראשונים, באמת ווייס איך שוין ס'איז דרייסיג טעג. הלכה למשה מסיני לאמיר זאגן. נאר ווי זעה איך עפעס א רמז, ווי זעה איך עפעס א hint דערצו, אויף דעם זאגט גמרא די גמטריא פון יהיה דאס איז טאקע דרייסיג. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, זאגט רב הונא בריה דרב יהושע, זאלסטו וויסן, הכל מודים, אפילו אבא שאול, ער האלט אויך, זאלסטו וויסן, כשחל שלישי שלו להיות ערב הרגל, שאסור ברחיצה עד הערב. דאס הייסט, הגם אבא שאול זאגט דאך אייביג דעם געדאנק, מקצת היום ככולו, זאגט ער דאס נאר ביי די סוף פון די שבעה, ער זאגט עס נאר ביי די סוף פון די שלושים, ווען איך ענדיג צו א גאנצע זאך קען איך זאגן אה, ביים סוף זאלסטו וויסן מקצת היום, איך דארף נישט ענדיגן די שבעה, איך דארף נישט ענדיגן די שלושים. אבער ווען אונז האבן דא דריי טעג און דערנאך קומט א יום טוב, ווילסטו אויך גיין נוצן אה, מקצת היום, די סוף פונעם דריטן טאג, אה, איך דארף נישט צוענדיגן די גאנצע דריי טעג פון די שבעה, ווי שפעט קומט דאך א יום טוב, פיין, so איך קען אפהאקן. אויף דעם זאגט ער ניין, זאלסטו וויסן, אז הכל מודים, אפילו אבא שאול איז אויכעט מודה, כשחל יום שלישי שלו להיות ערב הרגל, אז לאמיר זאגן, זונטאג, מאנטאג, דינסטאג, יעצט מיטוואך איז יום טוב, עס הייסט דינסטאג נאכט, עס הייסט די נאכט פון מיטוואך, דעמאלטס הייבט זיך אן א יום טוב. ווייל ס'קען מיינען, אויף דינסטאג מקצת יום ככולו, און גלייך לאמיר זאגן נאכמיטאג קען איך זיך שוין גיין וואשן, ווייל איך האב אפגעהאקט די שבעה, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן הכל מודים שחל שלישי שלו להיות ערב הרגל, שאסור ברחיצה עד הערב. און ווייטער דאס גייט לפי אונזערע משנה, וואס למעשה פסק'נט מען נישט אזוי, אבער די משנה האט אייביג געהאלטן אז די שבעה איז געטיילט צו צוויי חלקים, דא די ערשטע דריי טעג, זיי זענען מער הארב, מער חשוב, מער וויכטיג מען זאל זיי ענדיגן, שפעטער האסטו די אנדערע פיר. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אפילו וואס מען האלט מקצת היום ככולו, אבער די דריי טעג מוז זיך אינגאנצן ענדיגן, און אפילו אבא שאול איז מסכים דעמאלס זאג איך נישט מקצת היום ככולו. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אז ס'איז זונטאג מאנטאג דינסטאג מוזטו ענדיגן גאנץ דינסטאג מיט דיני השבעה. יעצט איז גלייך געקומען א יום טוב, פיין, קענסטו גיין יום טוב נאכט קענסט דיך גיין וואשן מיט קאלטס, קענסט ווארטן ביז חול המועד קענסט דיך וואשן מיט ווארעמס, ווייל די שבעה האט זיך טאקע אפגעהאקט, אבער ס'האקט זיך נאר אפ פון ווען יום טוב קומט אריין. אבער כלפי דעם זאג איך נישט מקצת יום ככולו, ווייל איך מוז ענדיגן די גאנצע דריי טעג, דאס איז זייער זייער וויכטיג איך מוז ענדיגן די גאנצע דריי טעג. למאי נפקא מינה? לאמיר זאגן אז יענער איז געשטארבן א טאג פארדעם, לאמיר זאגן ס'איז געווען פיר טעג פאר יום טוב, איז לאמיר זאגן כ'האב זונטאג, מאנטאג, דינסטאג און מיטוואך, יעצט ביינאכט ס'הייסט דאנערשטאג איז יום טוב, און אויב אזוי קומט דאך אויס דעם מיטוואך די לעצטן טאג, כ'בין שוין אדורכגעגאנגען גאנצע דריי טעג, כ'האב שוין געהאט זונטאג, מאנטאג און דינסטאג, יעצט מיטוואך קען איך דא זאגן מקצת היום ככולו צו נישט? אויף דעם אוודאי קען איך יא זאגן. דאס הייסט, די חידוש איז אז איך מוז complete ן די גאנצע ערשטע דריי טעג. זונטאג, מאנטאג, דינסטאג מוז איך ענדיגן. אויב יעצט קומט יום טוב, פיין, עסט דיך נישט קענען וואשן. אויב אבער יעצט איז דא נאך א טאג פון שבעה, און ערשט דעמאלטס קומט יום טוב, אה, דעמאלטס אוודאי זאג איך יא מקצת יום ככולו. און דאס איז די חידוש פון רב הונא בריה דרב יהושע וואס ער זאגט הכל מודים כשחל שלישי שלו להיות ערב הרגל, שאסור ברחיצה עד הרגל, ווייל די ערשטע דריי טעג, און דאס האט די משנה פארשטאנען, ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, אונז פסק'ן נישט אזוי, אונז האלט מען אפילו אין א משהו, אפילו א שנה פון די שבעה האט זיך אנגעהויבן, האקט יום טוב עס אפ, אבער זיי האבן געהאלטן ניין, די ערשטע טעג מוז זיך, די ערשטע דריי טעג מוז זיך אינגאנצן ענדיגן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, שאסור ברחיצה עד הערב. אמר רב נחמיה בריה דרב יהושע, זאלסטו וויסן, כ'ווייס ס'איז טאקע אזוי, ווייל אשכחתינהו לרב פפי ולרב פפא, איך האב געטראפן רב פפי מיט רב פפא, דיתבי וקאמרי זיי האבן טאקע געזאגט, הלכה כרב הונא בריה דרב יהושע, זאלסטו וויסן אז די ערשטע דריי טעג מוז זיך ענדיגן, און דארטן אפילו אבא שאול איז מסכים, מ'זאגט נישט קיין דין פון מקצת יום ככולו. איכא דאמרי, די זעלבע הלכה אבער אביסל אנדערשט, אמר רבי נחמיה בריה דרב יוסף, פריער האבן געזאגט רבי נחמיה בריה דרב יהושע, יעצט טוישט ער ניין ס'איז געווען רבי נחמיה בריה דרב יוסף. און ער זאגט אשכחתינהו לרב פפי לרב פפא און אויכעט לרב הונא בריה דרב יהושע, דיתבי וקאמרי די דריי זענען געזעסן זיי האבן גע'פסק'נט, הכל מודים יעדער איז מסכים שאם חל שלישי שלו להיות ערב הרגל, אויב די דריטן טאג דאס איז ערב הרגל, שאסור ברחיצה עד הערב, זאלסטו וויסן די ערשטע דריי טעג דאס מוז זיך ענדיגן אינגאנצן, שפעטער איז געענדיגט די דריי טעג, אה. ס'איז געקומען יום טוב יעצט, פיין, וועסט דיך וואשן מיט קאלט וואסער, דאס ווארטן אויף חול המועד. אז דא נאך א טאג, דא א פערדן טאג, אויפן פערדן טאג, דעמאלס זאגט ער יא, אבער שוין זאלסטו וויסן מקצת יום ככולו. אבער די דריי טעג, דאס מוז זיך ענדיגן, האב איך דא צוויי צוויי וועגן ווי אזוי מ'פאסט, ווי אזוי די מעשה איז געשען, צו אדער אדער רב הונא בריה דרב יהושע האט עס געזאגט, אדער ניין עס איז געווען רבי נחמיה, דאס הייסט פשוט די לשון ווער האט עס געזאגט מיט וועם איז געווען די מעשה, אבער די הלכה איז אייביג די זעלבע, די ערשטע דריי טעג דאס מוז זיך ענדיגן, און ווילאנג איך שטיי נאך אין די דריי טעג קען איך נישט זאגן די הלכה פון מקצת היום ככולו.